Ama, ilangitan na marswa, itilangit kinti amin nga da sapay kuma. Agyaman kami, O Diyos, tayo palupos mo nga income nagtingan, dati nga oras iti malem. Tapno tikas tao apo, income santificaren, dati nga aldaw, apa naginana. Income nga o apo hilinen, amay paikin ka, kay may paymet akas income panagtungpal kadagiti na indaklan apamilin mo. Idaton mi dagiti na mo puspuso kin karkararwami, tapno palintigem amay kanunong itinasantuan apagayatam. Pagtalina dim kaditi tumunggal maysa kada kami, kinasinaw apan panunod ken pagpaginakem. Tapno may karikam kadi o ama amang idaton itinasantuan ay Eucharistia, amanaraon kadagiti karkararwami, tapno kay karian mi ti umawat kadagiti parapor mo ken kadagiti di mabubos akakaasim kada kami parparswam. Ilisi na kam kadi iti piggad, sakit ken sabsabali paya pagpaglan, tapno may bail mi biroken dagiti kasapulan ken pagimbagan dagiti bagbagi ken karkararwami. Ket babaen itin ka panagiturong kada kami, itinalintek ada natipiyag kinararamid mi, may karikam to kadiw apong awawat itininak na nasagot tipan na kay salakan, ken panagipagpiyag iti agnanayon ag gloria sapay kumam. Gloria dayaw ken kaapo kapya iti daga kinibagapakinakem kadagiti tattao. Maray dayaw ti Diyos amay pangruna ngem amin, ita ken iti agnanayon. Amen. Ang wenyo yaten nga kakabsat, ani Moises, inbati na ani kitikit iti dua tapi a bato, dagit sangapulo a bilbilin ti Apo. Ket idi imay ni Apo tayo a Jesucristo, sinubyanan na ida nga injaya, babaen iti na panagkuna. Ayatem ti Apo at Diyos mo iti amin na puso, iti amin na kararwam, ken iti amin a panunod mo. Daytoy ti muna ken kang runaan abilin. Ti may kadwa kang runaan abilin, umasping mitlaeng iti umuna. Ayatem ti padamatao, akas iti bagim. Ngarud, nadagop aminin ditoy, dagiti sangapulo a bilbilin ti Apo, ken dagiti lilintig, ngayong pasdeg, dagiti propetas. Panunutin tingarud ita patpatgen at kakabsat. No namin ano daras, kinukas ano ti kinadagsen, iti intay panaglapsing, kadagiti nalangitan a bilbilin ti Apo. Dawatin tingarud ti pamakawan na, ket kumaya kay tayo kadagiti banbanag, amabalin ang makaited iti panaglapsing, kadagitoy alilenteg. Ket ngarod kakabsat ko, agtamit tayo, ket intay pagbabawyan dagiti nagbasbasulan tayo, ket kuna tayo asi papasnek unay. Unasamit unay nga amami, nakabasol kami asyulpit ken ka. Saan kami na may kari ang managanan anak mo? Ibilang na kami sa nakas anak mo, no dikit kas naulpit nga dipen mo. Isuday ta ti kay kariyan mi gapo iti kinadakis mi. Ngem o Diyos nga Apo maasi ka kadi kada kami ang managbasol. Ket di na kang kadbaybayan ang maminpinsan. Tanawan ka, di bumuro nga income tumapukaw. Ket sika naasi nga Ama, di mo kayat amapukaw, di uray kabasitan, wenno kadaksan, kada kami nga anak mo. Ket kas kinuna ni Apo Hesus, ad-addan to tiragsak sa dilangit gapu ti maysa ang managpasol nga agbabawi, ngem iti siya mapulo ket siya manasimpet, adi na masapol ti agbabawi. Dagitoy makaliliwa unay asasaom o Diyos nga Apo, isuna ti mangpabilig kada kami, nga umayat sa kaanam, nga mauawat as ibabawi ken si papasnek nga agkunkuna. Pakawanin na, Ama, pakawanin na. Sikat ang
kakabsat. Niya po tayo Hesu Kristo kinunana. Nga umay mo yung tidat mo ti altar, kit sadyay ka malagip, at ikabsat mo at daguran akin ka. Agsubli ka pa'y nga muna makikapya ken kuana. Agkakapya tayo nga rod, kas napaypayso kinaimbag nga kakabsat. Agpipin na kawan tayo, kadagiti tayo nagkurkurangan, kinagbasbasulan, ket awan kuman ti makigurgura, iti pada na ataw. Basta kumamit ti awat tinagitan, pakawanin na tayo. Ti kapya ti apo, umapay kumatunggal maysa kada kayo. Ket nga rod kakabsat ko, kas intay panay patungpal, itinaindaklan na bilin ni apo tayo Hesu Kristo. Intay nga ron yan lato kikablaaw kadagiti kakabsat tayo, ako na tayo. Peace be with you. Peace be with you. Kumararag tayo. Amami nga nasantuan. Agyaman kami o Ama, iti di matukod nga ayat mo iti tunggal maysa kada kami. Nga gapo iti dayta nga ayat o Ama, imay ka nga timmao, naglasag, babaen kinapumi Hesu Kristo, tapno umay mo isalakan, kinsugputen, ti basbasol, ti sangalubungan, ket isagot mo kada kami, iti biyag nga nanayon, babaen, iti papatay mo, iti cross. Agyaman kami o Ama, iti kastaunay nga ayat mo, nga isuapo, nga babaen, iti papatay mo, iti cross, ket iti may katlungal daw, nagungar ka. Nga kayat nga asawen o Ama, ngayon tunggal may sa kada kami, naugasan kami kadag iti basbasol mo, ket iti panagungar mo, nairaman kami metu apo nga nagungar, iti na espirituan a kinatao mi, tapno iti kastaw Ama, ket may kari kami, nga makipagtawid kin ka, iti biyag nga agnanayon. Ket o Apo, saan mi nga aramid, ti panakaisalakan, ti tunggal maysa kada kami, nudiket sika o Apo, nga sika itinatay iti cross, tapno iti kasta, ket maikkan kami, wano maaddan kami, iti biyag nga agnanayon, babaen itin kang panangawat kin ka, akas manubot kin mangisalakan mi, iti panamati mi kin ka, nga buyugan mi, kadag iti naimbag, wano nasayaat, nga aramid mi. Ket o Apo, dawatin mi nga rod, iti panarabay mo, kin panangidalan mo, iti tunggal maysa kada kami. Iti bayat o Apo, iti kang panagtultuloy nga agbyag, tapno ti kastaw Ama, ket maaramid mi, ket matungpal mi kadi, dagitin pakumit mo kada kami nga regbingen mi, iti na Christian one a panagbyag, tapno itong dumteg o Apo, iti tiyempo nga kasin karim, nga iso tinagasat ngal daw, may karikam to kadi amin o Ama, nga umay dumatag, kin makiranod kin karita gloryam, iti biyag nga agnanayon. Ken Kristo nga Apo mi, dawatin mi amin dagitoy. Amen. Ti muna amay basa kakabsat, et masarakan ti muna surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Ngagda iti may kadwa a kapitulo, amang urgi iti may kupat a bersikulo, agpatingga iti may kasangapulo a kastoy ti kunano. Ngem, dakkel ti panangaasi iti Diyos, ket ay ayaten na tayo launay. Isu nga uray na tayo ti Espiritu, gapo ti kinasukir tayo. Pinagbiag na tayo aniraman kini Kristo. Insalakan na kayo iti Diyos, gapo ti parabor na. Iti panagkaykaysa tayo kini Kristo Jesus. Pinagungar na tayo iti na espirituan abagi, tapno makipagturay tayo kenkwana sa dilangit. Inaramid na detoy, tapno ti amin a tiyempo, iti masakbayan. In parang na iti na salumina, ken saan,
amatukod, iti kinaman na nga asina, iti panagayat na, kadatayo, babaen kini Kristo Jesus. Tagapu ti parabor iti Diyos, insalakan na tayo, babaen iti pamati. Saan nyo nga insalakan, iti bagiyo, gapu ti naramid yu. Insagot kadatayo iti Diyos, iti panakaisalakan nyo, tapno awan, iti mangi pasindayag, iti detoy. Datayo iti naramid iti Diyos, iti panagkaykaysa tayo kini Kristo Jesus. Pinaraswa na tayo, para naramid, iti naimbag, bayat iti panagbiag tayo, ngayon tudig na iti kakabsat ko, tisa o tiyaw. Apo, bendisyon ang kani, dagiti bibig na, tapno may karida may waragawad, itinasantuan nga Ebanghelyo. Amen. Kaya po, ada kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Indingan nyo, kakabsat, itinasantuan ng Ebanghelyo. Akas palagen ni Apostol San Juan. Nga day ti may katalo a kapitulo. Amang rugi ti may kasangapulo ket upat a bersikulo. Agpatinggay ti may kadapulo ket may isa, akastoy ti kunana. Kas iti panangibayog ni Moises, ti sinanulig ijelet ang. Masapul ti panakaibayog met ti anak ti tao. Tapnog biyag ngagnanayon, ti siya sinuman amamati ken kuana. Gapoy ti kastahunay a panagayat ti Dios iti lubong. Inted na ti kakaiso ng anak na. Tapno ti siya sinuman amamati ken kuana, sana matay. Nugdikit agbiyag ngagnanayon. Tasaan ngay baon ti Dios ti anak na ito'y lubong, tapno komen na ti lubong. Nudikit tapno isalakan na. Sana maukom ti siya sinuman amamati ti anak. Ngem na ukumen ti di mamati agsipod tasaan anamati ti kakaisuna nga anak ti Dios. Dito'y ti pangukom imayen ti silaw dito'y lubong. Na magsipod tadakes dagita ramid dagita tao. Kinay kayat da ti sipnget ngem ti lawag. Ti siya sinuman nangangaramid ti dakes kagura na ti lawag. Ket saan nga masideg ti silaw agsipod tadina kayat amay pakita dagiti dakes nga ramiden na. Winaramid na. Ngem ti agbiag ti kinapudno umasideg ti silaw tapno may pakita amayon nuro ti Dios dagiti aramid na. Kakabsat ko tinasantuan nga Ebanghelyo ti Apo. Maligayaw ti tungpal ka rin ibilbilin ken sasaw ti Apo. Naimbag nga malam tayo amin, ayaten nga kakabsat. Hello?
dito nga kakabsat may kadwa nga Domingo. Third Sunday kuma iti schedule ko nga pakaasi ni Brother Talin nga sika kadilang apo ti mapanpailaang mangmisa ta syakto ito no schedule mo kunana tad nasisita nga napananna kano ket gapo nagkakabsat nga ti dayto nga Domingo siya ti mangipaay iti na espirituan nga taraon dagiti karkararwa tayo iti dayto nga aldaw. Nangigan tayo kakabsat manipod kadagiti nagkadwa nga paset iti nasantuan nga surat nga ditoy sarasaytaen na no kasano iti panagayat iti Dios iti lubong nga dayta nga panagayat na iti lubong nang runa kada tayo nga tao nga pinarswana imay nga naglasag timmao kinakipagnaed kada tayo tapno ti kasta ket umay na subbuten iti basbasol iti sakalubongan ket umay na idatag kin isagot kada tayo iti biag nga agnanayon babaen iti papatay na iti krus kin babaen iti panangawat kin panamati tayo kin kuana akas manlubod kin mangisalakan tayo. Nga isuda ito'y kakabsat iti intay lagipen iti daytoy nga Semana Santa no kasano nga ni Kristo Jesus ket indaton na iti biag na natay iti krus nagungar kalpasan kita lumaldaw tapno ti kasta ket man anay iti panangi salakan na iti tunggal may sa kadatayo tapno mapaen iti panagungar na mairaman tayo met tapno ti kasta ket maaddan tayo iti biag nga agnanayon nulakit di tamamati ken buyogan tayo kadagiti nasayaat nga aramid tayo. Ti saludsod kakabsat iti tunggal may sa kadat tayo. Kasano kadi iti panakaisalakan tayo. Siya sino iti akin aramid iti panakaisalakan tayo. Ken adda kadi mabalin tayo nga aramiden tapno iti kasta ket maisalakan tayo. Naamuan tayo kakabsat manipod kinasantuan nga surat nga ti panakaisalakan iti tao ket saan na nga aramid no di ket aramid ni Apo tayo nga Hesukristo. Nga iso nga natay iti krus tapno iti kasta babaen iti panagsayasay iti darana ijay bantay kalbaryo manipod iti krus nga iso nga nakailansaan na maugasan dagiti basbasol iti sangalubongan. Ket kakabsat kalpasan iti panagsayasay iti darana napukaw uno na uyos iti angis iti biag na iti imatang dagiti tattao tapno iti kasta
ket man anay iti panang subbot na kadagiti basbasol iti sangalubongan. Ket iti innapan nakaitanem nairaman met sadyay tanem dagiti basbasol tayo nga iti panagungar na kalpasan iti talungal daw nairaman tayo met kenkwana iti dayta nga panagungar tapno iti kasta babaen iti panamati tayo kini Kristo Jesus nga natay gapu kada tayo manamati tayo kenkwana nga isu ti manubot kin mangisalakan tayo nga buyogan tayo met kadagiti naimbag nga aramid tayo maaddan tayo iti biyag nga agnanayon gapu kenkwana. Nangigan tayo manipod iti surat San Pablo kadagiti taga Efeso nga kunana nga ti pannakaisalakan ket sagot wenno parabor iti Dios iti tunggal maysa kada tayo. Awan ti mabalin tayo nga aramiden tapno iti kasta ket maisalakan tayo iti kararwa tayo. Ngem kas mamati iti Dios, mamati kinapon tayo nga Jesucristo, adda paset tayo nga aramiden tayo tapno iti kasta ket man anay iti pannakaykari tayo iti retang apyag nga agnanayon nga isu nga sagot na iti tunggal maysa kada tayo. Kuna dagiti naduma nga mga kasabag kakabsat, basta mamati ka kini Kristo Jesus, may salakan ka. Ngim anya kakabsat, iti kunana ni Santiago, ti may papan iti pamati. Ti pamati kunana ni Santiago, masapol nga mabuyogan iti aramid. Kunana iti surat ni Santiago iti may kadua kapitulo iti may kasangapulo ket 8 a bersikulo agpatingga iti may kadwapulo ket 2 nga kastoy ti sagodayan na. Ngem addan to agkuna, adda pamati ti maysa a tao, adda met aramid ti sabali. Kunak met, ipakitang kanyak no kasano ti kaadda ti pamati ti siya sinuman adi mapakuyogan iti aramid. Ket iparangko met ti pamati babaen ti aramid. Mamati kayo kadi amay maysa ti Dios nasayaat. Mamati met dagiti demonyo. Ket agpegerger dapay iti buteng. Sika amaag kayat mo ama paniknikan nga awan pagmamaayan ti pamati adi mabuyogan iti aramid. Kasano ti panakapalintek idi ni ama tayo nga Abraham iti imatang ti Dios na palintek babaen ti aramid na. Iti rabaw ti altar indaton na ni Isaac nga anak na. Di mo aya maawatan nagtunos ti aramid ken ti pamati ni Abraham. Dagiti aramid na ti namagbalin anay ti pamati na. Manipod iti dayto yung imbasa kada tayo kakabsat. Mapaniknikan nga ti pamati saan nga undas tapno ti kasta ket
Nan anay iti panakaikari tayo, iti rayta nga biag nga ganayon nga sagot ti Dios. Sagot ni Apo tayong Jesucristo iti tunggal maysa kada tayo. No diket kunanan ni Santiago, ti pammati masapol nga buyukan tayo kadagiti naimbag nga aramid tayo. Anyada dagito nga aramid kakabsat, ti tay panagtungpal kadagiti bilbilin ken panursuro ni Apo tayo nga Jesucristo. Ta isu dagitoy kakabsat, iti inggunam-gunam na iti tunggal maysa kada tayo nga isu ti pakakitaan kunana nga datayo dagiti adalan ni Apo tayo nga Jesucristo. Nga kas kini Abraham kakabsat, saan nga pamati laeng, saan nga undas nga imbagana nga isuna ket namati uno mamati iti Dios. No diket inpakita na dayta nga pamati na babaen iti aramid na. Ti panangsuot ti Dios kenkuana kakabsat, nga kinid daw ti Dios kini Abraham nga idaton na ni Isaac nga anak na, amay paay nga pagdayaw na kenkuana. Ket ni Abraham kakabsat, saan nga nagpangadwa nga nang tungpal iti dayta nga bilin ti Dios. Ket rinimpong na ni Isaac nga anak na, ket indaton na iti rabaw iti altar nga insagana na nga pangidatunan na kenkuana. Ket idi nga gandaten nan nga doyoken iti parukong ni Isaac nga anak na, inatipa ti maysa kadagiti anghel ti Dios. Napaniknikan ti Dios no kasano iti kinapudnon ti panamati ni Abraham. Kasjay kakabsat, nagtunos ti pamati ken aramid. Tano pamati kunana tayo kakabsat, kunana iti nasa iti surat ni Santiago nga uray met dagiti demonyo ket mamati da iti Dios. Mamati da nga may sa ti Dios ket agpegerger dapay iti buteng. Mamati da iti Dios ngem saan da nga kayat ti agdayaw iti Dios ken saan da nga kayat ti agtungpal kadagiti bilbilin wenno pagayatan ti Dios. Mamati da met. Ken anya nga iti pakaylumaan tayo nga tattao no agpatinggalaeng iti kunatay mamati tayo iti Dios. Adu ta kadagiti tattao ti agkunkuna mamatiak iti Dios. Ngem di damet mapan makigimong, mapan makimisa, di damet kayat iti agukag, agbasa iti Biblia, di damet kayat ti agdengeg kadagiti sermon dagiti papastor ken papadi. Kasano nga rod nga umun-uneg iti pamati da kini Apo Dios, ken ti panakamuda kini Apo Dios. Ken kasano nga rod nga mamwanda no anya dagiti banbanag nga regbenda nga aramiden tapno ti kastaket man anay iti pannakaikarida iti rayta nga biag nga agnanayon. Dagiti demonyo mamati da. Akasmet dagiti daduma nga tattao nagpatinggalang iti kunada nga namati da iti Dios. Pamati da kinaputay ni Jesucristo. Ngem saan damet nga boy-boyogan kadagiti naimbag nga aramid. Gapo nakakasat ngayon tunggal maysa kada tayo. Dayta nga pamati tayo, ibiyag tayo. Babaen kinte panagtungpal uno panagaramid kadagiti banbanag nga makay-ayo iti imatang iti Dios. Nganuman pa'y kakabsat, saan nga dayta
saan nga undas dagitoy nga aramid tayo nga mangisalakan iti bagi tayo, mangisalakan iti kararwa tayo. Nuliket ti panakaisalakan tayo ket parabor ken sagot iti Dios. Ngem masapul met nga adda paset tayo nga aramiden. Nga kaskunan nga kakabsat nga ti mamati masapul nga buyogan na kadagiti nasayaat nga aramid na. Ket kunana pa dito'y kakabsat nga ti saan nga mamati iti anak ti Dios na ukumen. Gapo na kakabsat nga itong galmay sa kadatayo, mamati tayo, patsyen tayo nga ni Kristo Jesus. Iso ti imbaon ti Dios, iso ti bugbugtong nga anak ti Dios, nga imay dito'y lubong, tapno iti kasta, ket umay na tayo subbuten, manipod iti pannakatay tayo, iti na espirituan a kinataod tayo, tapno mabaen iti ipapatay na iti cross, mapagungar tayo, ket maaddan tayo iti biag nga agnanayon, no lakit di tamamati tayo kini Kristo Jesus, akas manubot kin mangisalakan tayo, ket buyogan tayo, dahil nga panamati tayo kinkwana, babaen tintay panagtungpal, kadagiti pannursuro, uno bilbilin na. Tayo sunay ta kakabsat, iti ribingin tayo nga aramiden, akas mamati kinkwana. Tintay panagayat iti Dios, ti panagayat tayo, iti panad tayo nga tao. Ket kunana kakabsat nga dagiti namati mamati kinaputang Jesucristo di danto maokom, ket may karida nga makipagtawid kinkwana iti pagarian sa dilangit iti biag nga agnanayon. Ket sapay kuma kakabsat tayong tunggal may sa kadatayo, ket anyaman dagiti sumangbay nga panlubok iti biag tayo, may puon iti panagserbi kini Apo Dios, agtuloy tayo latta kakabsat ta ti panagserbi iti Dios, ket saan nga bareng-bareng kakoy-kuyog na iti sakripisyo, kakoy-kuyog na iti panaglasat tayo kadagiti na duma-duma nga panlubok, tadita kakabsat nga maguguran iti tunggal may sa kadat tayo, kindita nga masuot no kasano iti kinatipker iti pamati tayo kini Apo Dios. Ket ni Apo Dios kakabsat, bendisyonan na kuma iti tunggal may sa kadat tayo nga demngeg kin imawat kadagiti sasaona. Dawatik nga ron kakabsat nga tumakder tayo, ta ipunan nagtayo, ti pamati tayo kenkwana. Mamatiak iti maymay sa Dios, day dayawin tayo tinagan na, day ta sa pasak abigsa na saririt agnanayon kangatuan kindalmeng. Isu tinindaklan akararwa ti lubong, puon kin punganay ti amin na pihag kin garaw. Lupay di pay nasarakan ti gagangay na, in mapatuan ket in makita ti kinaparumbuna, ket inipadpaduma asirib na kadagiti nakaskas daw nga aramid na. In malingig tunig ti puso tinasantuan unay at timig na, ket in mananam ti kinasambit ti dungo kinayat na nga ama, iti mangigagapan na kaited dagiti masapsapol tayo iti inaldaw. Mamatiak ati Apo idinto ti iso timang nibinibi a kangatuan, isumet timang nibinibi a kaimbagan. Mamatiak ati Apo pinaswan ati tao, tapno tumulong babay ti singpet ken gaget na. Iti pagimbagan ken pagrangayan a sa pasag. Anansat ati tao,
Ribing na patinayon nga addaan pagpaayan, kin mangbirok babay ni tinnapanagbannog, iti pamuspusan kadagiti masapsapol. Agpanunot kinagaramit ti kinaimbag, tatiapo gungunan na dagiti naimbag, ket dosain na dagiti dakes apakpakinakem kinararamid. Nupay saan adagit naranggas unay adosa ti innay paay, may puon iti marubsiken dalintig na, inpunwan ti mabubos a kaasina. Mamati akati na marswa, kas panangigaga na kadatayo ita, akas ama anadungo. Kas tantumit ti nakadatayo panaklon asiyasi, akas may sanay maganaganak iti bangkay ti anak na, ket sante tumapukaw iti agnanayon, ngimsunan tulahay nga agbalbaliw, dagiti lang tayo, sapay kuma. Tugaw kayo kakabsat. Kakabsat ko, agunnoy tayo ti Diyos, iso at imaw babaen kinapo tayo a Hesu Kristo. Tapno may napagtayong tinay magadamag, may papan iti pagarian na, ken ti panakaisalakan dagiti amin na tattao, ngagtungpal ken mamati ken kuana. Ukararara kong ket kaapoy niya na kami. Kadagiti amin na pangpangulo, dagiti relihiyon ken pampamati, ken kastamet kadagiti amin ngagserserbi ti altar ti Apo. Itim kadi uama tinailangitan na grasyam, iti tumunggal may sa kanakwada, tapno makaputnoda nga agserbi, iti na Christian one, agimong. Ukararara kong ket kaapoy niya na kami. Pagasatip ket igagam kadi uapo, dahito kagimungan, kin lugar a pagnanaidan mi, nang nangruna kadagiti amin nga tuturay, kinagrimpeng, iti sibubukel nga syudad, ti Batak, ti pagilyan mi nga Pilipinas, ken iti sa kalubungan. Tapno makaputno na kadi uama ang mga ipatungpal iti pagimbagan, panakaornos ken panakaipagteng ti patas nga hustisya, ngagpaay kadagiti amin at tattao. Apoy niya na kami. Salwadam kadi o Diyos ti tumunggal familia ti salinong dayti agimong mi, agraman kakabagyan gagayem mi kinakatutangan mi tinaimbag anakem, tapno may pagteng ka na kami ti pudno kay papanan ti panagkakapya ken panagayan ayat. Apoy niya na kami. Kadagiti amin at tattawa san pesiniknan ti nasantuan ang panagpamati. Silawam kadi uapo dagiti panpanunot da, tapno biruken damag ti dalan, ngagturong iti na Christian one a panagbiag. Apoy niya na kami. Kadagiti amin at tattawa agsagsagabay ti pannakairoromen, dagiti amin nga ulila, dagiti adda iti na Christian one a misyon. Isaad mo kadi kanakwada tinananay a panagibtor, tinpigsada a sumaranget, kadagiti amin adumteng asagabain da. Apoy niya na kami. Kadagiti amin a kakabsat mi ngagsagsagaba, kadagiti na duma-duma akita ti sakit, sa dinuman nga lugaran ti ayanda. Nang nangrunaw apo kadagiti nga anak mo nga adda nga may agdayaw, agdaton kin agyaman kin ka iti daytoy nga malem. Uapo dawatin mi nga isublim kadi uama tinananay nga salon adda, tapno may tutuloy na kadi pay uapo ti panagserbida kin ka, kastamet iti pada nga tao. Apoy niya na kami. Kadagiti amin at tattao itim kadi uama tinilangitan na grasyam. Nang runa unay kadagiti nga anak mo, isuda nga umay nga agdaton kinagyaman kin ka uapo iti daytoy nga malem. May puon kadagiti parparabor nga di agsarday nga ipapaay mo tunggal may sa kadakwada. Ket uama, ipaay mo kadi ti nakataginayon ti salunat, ragsag, kinaimbag, agasgasat da. Apoy niya na kami. Denggem kadi o Diyos, dagitoy akarkarara kinararaw mi. Itim ka tunggal may sa kanakami ti agtultuloy ana santuan na panagbiag. Tapno may karikam to kadi uama ang makipaglakami ti agnanayon at gloria. Gapu itinendaklan nga ayat kinsagot ni Apo mi Hesu Kristo, dawatin mi amin dagitoy. Amen. Ti kapya ti Apo agnanayon nga adda kada kayo. Basta kumamit niya ka. Kakabsat ko, inting iruknoy, dagiti pagyaman tayo, iti Diyos nga man nakabali namin. Arag tayo. Naindaklan ka managay na Diyos ang aming inasantuan.
ipataudip kaniyo Apo iti undas nga buka matarapon nga ipakay kadagiti anak mo nga arawaton na nga pagtarapon iti physical na pagi tapos tigas na Apo ket paarapit ket matungkol na dagiti pagkabit mo kadakwana nga nagpuyat na iti Christian ba nga panagbiya ket Apo dagiti tinawatin mi iti napatitapit ko Kristo Jesus isa ang buhay iti Kristo. O Diyos, kinatumikin ka at nga tinapay kastamet dahil nga aral. Isudatan da kinanginang kinasantuan unay nga bagikindara ni Apumi Ahi Kristo. Awaten kat kidaw ama kas panglagit mi kadagiti tinakaskas daw at pagpatulad ni Apumi ni Kristo ti panagayan ayat, kinasingpet, kinaasi, kinaanos, a panagituloy. Amoy mi kumapaglat ama na tingayin ka namin nagdagib. Tapno agpaya pakaispalan mi kinagpaya met pakay daydayawan, tinasantuan unay anagan mo sa kaiguman. Agpo kit agkarkararag kayo tapno day ket patagit sulisog tanupay ti kararwa adda nga si sasagana ngem ti pagitayo nakapoy akas maysa a masaksakit. Ket ngarud kang absat ko agtamet tayo ket agkararag tayo iti Dios nga man nakabalin amin. Pukawin tayo, ti panagduadwa tayo, ket agtalag ket mamatit tayo. Nga ipaay ni Apo Dios dagiti daw dawatin tayo no lakit di, takay karyan tayo, ken mayan nurot, itinasantuan apagayatan na. Thank you, Apo, dagiti karkararag mo. Iti agnanayon, ti asi ti Apo, adda kadagiti agbuting kenkwana, ket tilintik na, adda kadagiti anak na. Ikasi kaya ako itong palikitik na kinamagkagit na nagbibilbili na takliso at itong palin mo. Ti agnanayon nga Apo, impasdeg na sa dilangit ti saad ti turay na, ngem ti pagarian na sa kupen na amin nga adda. Daydayawan niyo ti Apo na kay amin yung niles naman nakabalin ti Pisa, mga ramit sa una kinagtumpalit ti may pagdibilbilin na. Daydayawan niyo ti Apo ti agnanayon, na kay amin nga buybuyot na, na kayakat kataleg na, garamin iti pagayatan na. Daydayawan niyo ti namarso na kay amin ang pagparsuan at amin ang Diso pagkurayan na. Madaydaya ka o Diyos, ta sikat kinakautangan dahito lupong kadagiti nakaskas daw, kindi mabilang ay nalinawon. Amin nga da kada kabisi ka o Diyos, tinakautangan mi. Sikat ti magipaay kadagiti masapsapul mi nga oray anyaman. Punwen na kam kadiyo ama iti grasya adi agati. Aramidin na kam kadinga na singpet na embag nagaget ket na salukag. Tapno may karikam arumagpat iti kaasim ken kinaimbag mo. O Apo di mo kat parugudan dagiti dakes arikrik nami. Tati basol inato awiden tin kam pan nakadosa. Ibukbok mo kadi o Diyos dagiti parabor mo ti amin dito'y lubong. Ket aramidim kadi nga agari ken kuha na dalinteg, singpet kapya ken ginawa. O Diyos daydayawan na ka siyaman unay. Ket itipon mitin kam kin ka panagdaydayaw titimik ti sa lupungan nga agdandariw nga agkunkuna. Maraydayaw, maraydayaw, marayda ti nasapit unay nga ama. Amin dagiti parparsoy kumpunan nagdati kinaman nakabalin ken kinaman nga asina. Santo, Santo, Santo ti Apo man nakabalin amin. Aday ni pumanay, aday itang, ket adat to ti agnanayon, ngawan ti patinggana. Amen.
Yesu Kristo, iti darabiya pan nakalipot na. Nakalpasan na nagyaman iti Diyos, nangalat iti tinapay, pinisipisi na ken kinunana. Dahito iti bagi nga agpaay ka na kayo, alain nyo na ito'y ken karinyo, aramitin nyo na ito'y apatinayon, apang laglagipyo kanya. Bendisyon ang kaniyo apo na tinapay kaya, ang natinagina unay abagi ni Apumi ang Hesus Kristo. Tastawet kay tinayniwit laing nga rabi, nalala iti kupa, inikkan at yarat ti ubas, nagyaman iti Diyos sa nanyawag ka ng iti apostoles ken kinunana. Uminom kayo amin iti daytoy, daytoy iti darak ang matalken iti tulag ti Diyos. Ti darak ang may parupok nga agpaay ka ng iti tattao, tapno mapakawan ket maugasan na ka ng iti basbason na. Bendisyon ang kaniyo apo na iti nga arat sa kalubungan. Tantat inaginaw ng itara ni Apumi ang Hesus Kristo. Paglakaman mig mo Diyos tin kang panakairano iti na tinapatay kinasanto at unay nga tanda ti pagikindara ni Apumi ang Hesus Kristo, tapno agtay kami ken ka ket sika kana kami. Amen. Tumagdar kayo yaten nga kakapsat. Dahil tayo tinay nakararag, kas insuro ni Apo tayo ang Hesus Kristo. Apo di kamay kari, Apo di kamay kari, Apo di kamay kari mayranon itinapatay kinasantuan uning nga tanda ti pagikindara ni Apo mi Hesus Kristo gapo kadagiti basbasol mi. Ngamin nalaos ti kapoy mi sumaraget kadagiti amin na sulisog ken pakatiptipangan iti daytoy nga lubong. Saranayan na kami ket nga kadraminan dagiti nakakaas nga kanakararwami. Kadagiti gubgubit ti kinaimbag. Tapno maksay kumati di kang pannakay kari. Amay lanon itinapateg kinasanton unay nga tanda ti bagikindara ni Apumi ang Hesus Kristo. Amen. Tinapay ti biyag, agbiyag nga nganayon ti
Daydayawan nyo, tiglanayon nga apo, na kay amin pagpagilyan, na kay amin ngayon ili daydayawan nyo. Pinadakkel na ti kaasin na kadatayo, kaya ti kinapudno ti apo, ag taginayon nga awan ti patinggana. Alleluia. Ti apo adda kada kayo. Kumararag tayo. Itayag mi ken kao Diyos, dagiti nanumopos puso ken karkararwami. Sika tin kang pagtaklinan. Ngamin o ama, ammumi nga awan pa'y tinapaay, ngay nagkamangkin ka. Iturong na kang kadi itinalintig adalan, ket isurong kada kami titugot mo. Sikalaim ti Diyos nga ispal ken pagurayan mi apatinayon. Ilisi na kang kadi o ama kadagiti silsilo ken palabog ti kinadakes. Matmatan na kami ket maasi ka. Agtalinayad kadi ti kinasingpet ken kinalimpeg, iti unos ti panagbiag mi iti daytoy alubong. Ispalem kadi met o ama, daytoy kagimungan, ken lugar a pagnanaidan mi. Kadagiti su amin a pakarigregatan, ken sagsagabaen na. Ken Kristo nga po mi, dawatin mi amin dagitoy. Amen. Ti kapya ti apo agnanayon nga adda kada tayo. Nalpasan kakabsa ti panagdaydayo tayo ti apo, ket ngaron agtamad tayo, ket si papasnek ket awatin ti pamindisyon ti amat tayo arilangitan. Bendisyon na migaga kasalagliban na kam o Diyos nga agnanayon. Ipamatmat mo apo tanaran niya garupam kara kami ket kasyan na kami. Di nakambaybayan nga anak mo ama, ket parangkapan na kam tisingpet, gasat, kapya, talna, kinamay, sapay kuma. Tinadaya ganagan ni apo tayo ng Jesucristo, iso timangted kada kayo tinimbagagasat, ken mangilisi kada kayo iti aming adakes ken pigad. Ket ti pamindisyon ti Dios sa man nakabali namin, agtalinayad kada kayo, ita ken iti agnanayon. Amen. Tulong tayo tinagan ti Ama, ilangitan na marswa, ti langit ken ti amin nga adda. Amen.